Bueno, vamos a seguir trabajando, ¿les parece? Como ustedes saben, estamos en el área de ciencias naturales trabajando con los animales. Y a mí lo que se me ocurrió es mostrarles muchas fotitos de animales, pero ¿para qué? Para trabajar con los sonidos de estos animales, pero no los sonidos de cómo hacen ellos, sino por ejemplo, yo acá tengo, a ver, por acá abajo está el oso panda, ¿sí? Vamos a trabajar con el sonido de la primer letra de este dibujo. Esto es un oso, oso, oso empieza con O. Entonces, como oso empieza con O, le voy a poner al lado la vocal O, la letra O, que es con la primera letra que comienza. Oso. Por ejemplo, yo acá tengo un lobito, ¿sí? Lobito empieza con L, lobito. Acá tenemos un mono. Este es más fácil. Mono empieza con Acá tenemos un caballo. Caballo empieza con la letra C, que suena caballo. Acá tenemos un pingüino. Empieza con la letra P como papá. Pingüino. Acá tenemos un zorrito. Y esta es media tramposa porque parece que decimos como la S, pero con la Z. Zorrito. Acá tenemos, nos queda, a ver, por acá, nos queda el elefante. El elefante empieza con E. Elefante. Acá tenemos a un par de ñandúes. Ñandú empieza con ñ, que suena nin, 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 ñ. ¿Se acuerdan como el cuento que les leyó la señó? Que cuando abrían la puerta decía ñ, así suena ñandú. Acá tenemos a la jirafa. Jirafa empieza con J, suena jirafa, que es medio parecida a veces al sonido de la G, por eso a veces nos confundimos, pero la G, ustedes se acuerdan que suena y esta suena más fuerte. Y por último acá tenemos a dos foquitas, que foca empieza con la letra F y suena como cuando el osito meloso soplaba las velas de su cumpleaños, ¿sí?